teman-teman. Aku benar-benar suka sama orang itu. Oke teman-teman, saya akan membuat ini. Lihat saja ya. Teman-teman, ini adik aku sudah sembuh teman-teman. Aku pergi main dulu. Oh iya, tuh minum obatnya. Kompornya belum dimatiin itu. Itu aku lagi. Cak. Cak, liatin. Ceritanya aku beliin mainan ya Nadia. Teman-teman, ini kau jangan berisik ya. Kalau teman-teman pengen masuk ke sini, langsung pencet subscribe. Aduh, sayang kenapa? Kamu sesuatunya.
kamu jangan kemana-mana dulu. Jadi gini kan. Bentar ya, aku ambil obat dulu. Sudah sehat. Bentar, dan dulu di